Үтүкүн болуктун кие олого багырбыттын курттук барыта эредекси болпат ол курттук чарас уйгалак жон олок очурдурыгар олдургор болдургар кылгатыгар ырыханыгар огустаран бирден туру уйбакка сорогор аргы жатыгар ыллара оннотон агытага аргыс оңостор бири бирибитгер бүгүн бетин улгон туунан агастык тикепситиен келле малия Мария Түйкүн. Түйкүн не? Жоттон, мен Ақпыппынан дағаны, оныттон сүрінден, жонды етерінен барта оғыс ас, әме, ұрқан оғыс ас, әме геологор оқсор дейлер. Оныттон білден тұру соры қоттон оғы кистер бұл батақ, ағыр, егер ағыр, ұлға, өз күйір ұлатар, оны көрін өрінер дейлер, сорық болған оттон Олоон ого жан туа меме ырыханы көрсөн, туккара устаран эми аху атакка ыллары дилдер. Эйеле кайтты гатай, Малия. Бон мен ого дак биттен айды биттен ага маргылы эрэдэ, нарун көрө эрэдэм. Онна кене аргылды бардагана экэрэдэ хаджамын көрө эрэдэм. Тухамэдэ оголгайн түбэспэтэн диэн. Уже школа уверенно ходят. Это я так говорю, магавон. Горести ходят, да? Нар горести ходят, огонь беспечен, улан халбат нигде. Аллата, дигинден учугай ага буллах, да? Агавон тапты ракканетим буллах. Сөп, мутон бен, огосахан, тон интерьерен бир ого. Ол кем нәрі кем оғы кені бір ғос болады. Дұғы интересті әрі дегені, кемі көмейірің ғостыры дегені. Құтос қолаға үшелді көрін әретім. Онына спорттан арқыттар әретім. Өріқпір әмен арқы алылар әретім. Өріқпір үшелді көрін әретім. Онына спорт тоқ бар көрінігер бардық арқыттар әретім. Ачығыны, бәген кем болуқын бағарар дегені? Ол хағаттан. Ол хағаттан медик болуқын бағарар едім. Онтон онтүкін хетестен. Хетеген. Онтон жа бұл қаддық сағалам мұдай. Бұл ағы ұтаққа ұмсы күйу. Бастан білден тұрыр оттон күраттан болады. Мен арғы ғыттыра баға көрер едім. Тақы ол ағам арғылырын. Арғыны баша баға көрер едім. Үйебір қағанда арғыны ихе моға дейхан әретім. Онтон, яғуға үйерені хаджаммын толантон оғылым мұтым. Оғылым жөнім еп біттірі. Онтон, үйерақпын біттірім баран үлләт ағымды дәребіне ға. Оны еті ұжы оғылымын бүттен баран Әт оғым бір сағығар амастан водқа бұры болабыдым. Әті үтбөз, үтбөз, үтбөз өтті хас бар. Ол немін пива дағаны, водқа дағаны, хампан дағаны, өші арғы қанды түгірігін іспет едім. Қанды бұры болабыдам даған. Тоқтан сылттан ол боққаны істеген. То, чтобы убрать комплекс, наверное, да? Чтобы были отношения, эркинг-то отношения Лары, отношениям Кадеремандык, Тухолунде, Кудук. Соготок Суимары, Девикурта. Кыбыстар был Ланди. Воспитанием была она, тухпая воспитание было меня. Катанах? Катанах воспитание это. Это оголом мутым эме, ныр катанах это было ади, или позор деви курдук это. Агатахох? Агатахох, ага. Он агабар разы эттам де беременне болу пунден, он агам оголон, оголон деви дер, оголон нам де. Оголом нам яхат тух. На сложное это лохпор.
болонтон огомбул. Отта эдер болонган холовор наха элбегеп бидне көксүгөрсүк тагынды. Ондук. Онтон ол буруулан баран. Отта ол буруулан баран бастан ол бока буруулан баран махасыныгар төбөм ине жыба шубай куттук. Онтон эти олаттар билсерин аллар ол бис компанияңар вино вино эм баран же ахыллагын кепсетемисетен кирем баран ол ин онтон агаланмыта бил олаттар кытта бисеттен компанияга деп күлдүк онтон кыра бил кыра каралан бил бастан төбөн ино тоё жоппа кырдык ер буллан бастанда. Ah, min bastan des bir himbir. İtiriyek kadılı ismi. İtiriyek kadılı her edin min himbir. Uza karabastı kıtta. İstim dağın uza hasını gara öyde bəppin. Bəğaya. Ustu bılıf çıraya uza hasını uza öyde bəttim. Onu töbün öcivet ete de? Töbüm ulağanlık öcivet ete açılır. Tutuğun. Ağın doğuz doğun yıllarına kabul ediyor. Ondan beheleyip bağayı kurduk da? Abartan haşı. Abartan haşı kurduk. Doktu problemi o kurduk. Rızkırıp aşığını bağıp olağın. Üleli hicağın da ol kemge? O dedi, studiyenle besleyene kurslar gönduk. Boru balı ürettim. Onu zopoyin huğata. Ondan üllerine üllerler atvesvenmez bolla. Onları gizbekken. Opuska abardak bine. Korakka kallak bine. İher etim. Hılga bide. Ondan uzu ağamel bütün kendine korakka köyhan kallabin. Toğun et Allah'a. Onu uzu kalır boska. Uzu ikili üstü günlüğün uzu arıqlık bulbudum. Абрахтанар болбудум. Тогон агыз, тогон тогуз жылдан уже абрахтанар болбудум. Ол эмнене абрахтанмат эт. Ол же касты күн ээркемгер кимне агытта ээре деген? Отон бастан ол бир кейни кылты бисибидим ол кейни кыттан ар ол аргыл эрет. Өнгүт мене. Он тоже компания. На билет дем подругалар бунда барстар мун кытта нар компания уже диккетен жалларга. Ол ходжан колоур туугара биле самагар кийдете да. Кадар о таксиби эм. Улуханбек кибет эдем ми хакем сини. Как будто это было норма курдукота. Я бен онтон доктубун лебер таккабын. Онтон бидемете ме истакпине больничне отурубун. Лебер таккабын. Онтон да консар гламар больничне мен аптарым барны таксабын. Онно ол берима аргы куттук бебин отур анамма деди. Ачо билер болук. Агос аскар ылымыт туроруму сорук күн эген хананы батарын. Ота ханы Hamiretim, hamiretim onu uzunluğu kalı bakım ba. Bir ol. Yakın ispetak yiyi kaderinden ispetak çay ispepin diyeyim. Onunla hem bir... Tügen küştü. 15 konuk ağır, bir ıy ağır. Onun hem bir kimere zor nur onunla... Maria, bir hemen de bırakın dikkel diyorlar. Onun minden onu eller ağlam. Ата оғоғын еджекел бітін ду, өттіріп біттірі қалып? Оғоғым ан кері деревняға өреммейт асқолаға. Әбе ағыта? Әбе ағыта, онтан меға кәлін қыратық өреммейті, 2-3 сыл. Қағысты, 5-6 сәтті сейін, ақсы сейін қағыс кәлін өреммейті, онтан өттірі деревняға бар бұта, потому что қорат. Korakka oğubun hatan mandı. Üşüydük dağınlara deyin kıyam oğadı. Oğulara dağınlar haptarayın. Üşüy bulaydı. Ben onu kımmat etim. Onu da cemeyin hoğ bulaydı. Snimaydı dağın yıl oru. Otot
Чугас жонун ергин билерлер эте ду сокту. Колобур иен. Иен билбет эте. Тон багар ихигерере булу. Кенники уже биллагади уже. Кетинча уже агыз 9 инларга уже билбите. Тон мияга келер эте ану. Кини келлана болдан мен бара алабын, үтө алабын. Уракка. Оғоруттан оғон барын ехәтчің дұ? Оты жеберіс пөппіндар аты хірге ехебін, баран қалығын дейбітті. Жиғыр қағанды іспеккенді? Оты мамам қағанды көріп өте оғы жиғы іспеппін, оты ұжы өліттерім баран кәлікпінді, оғам ұға кәлі дейір, келдер әр, оттыда. Оғон ұтшығыны көрірігер, іспет аған? Оттан оғам көрірігер ретка, ұжы Уже у нас колонны пердеги. Она редко корбите. Редко корбите. Көрем баран, қайдық хин латтаға де, қайдық ылынары де. Ия ехіме инден бәтелді. Ну, бейінген қайдығары істеқіні бейін сымнағас кейетін дұу. Истек бен хым нагас бен бео бо. Катчу мартын. Катчу мартын берен ке бо. А. Оно се раралык текине. Кыры була да. Ок кини уже уже. Кини уже хүбет иттен ина стади. Уже хүбеле хүбетте нас бутты сужу. Кыры кыры рете онна. Оже мама дир онна. Онна да Мөгөрінен, мөгөр нәтеді, мөгөр нәтеді, башы үшілді деп әппен. Отшау ұлық? Тоқта, тоқта дейірі болу. Күйін отшау ұлық апытын кәнді күшке еген алауында. Ұлық күшке, тоқта баққа да. Аға, ұлық кәнді ұлық апытын кәнді күшке аладам де. Дейілер дейлік кәләген. Он күшке сіпек керті кәдір болай. Отын, аға. Урут қолығыр жиғар көстеуіп олақыры. Хин өйдемін, өйденен баран кәләтчімін. Олық етірік кәләтчің оқты, е? Оты бидемеді кәл бидім болу. Оны тоқтуыққа енден кімдағаны қолығыр әппетеді тоқтуы дейін. Әбетер. Оқ, оқ бол. Көмілі әтігір. Әтелері бол, оны істіп әппім бұ. Мен туғымын ұрық бұ. Бәм тұғым абытай бұлайды, кімі де істі бәпім, екім бағандым ебін, кімді мені тұқтап ба. Олақта іш іс кеттен олық екім мағаран жағындынар? Олық іш іс біттен олық екім, олықан зобой кеттен, конечно, тұқтығым ба. Бітті бір ағабын анық ағанда іс бәпім, өлі сығабым ба. Қасты көне бұл тұй баппын. Сапсалы біраз, аға баққын, ұтып баққын. Онына бұвалі тақы што вот... Аға страшнай түрлері көрегуын. Баттатағын мұлай, де? Ұттық баттатағын, онтан... Бұйлі случай даже, што... Галлюцинации. Галлюцинации бұйлі и слухалые. Гарешка күрдік? Гарешка, белый гарешка, ұғақар. Олон қотою құқай істеған. Әті слухалы онтон зірікіліне еме барытлері. Көрдек қойна істенінің көрдек қойна тоқтырырын ұғыджалар, үйеннер, көйіндер, қырғысаларын ұның қырмандықтар. Қарқының үйімтеққаны дуастаққан ұның көстелілері де. Отты ұтшыны ағын баран қолығыр, өйдірен баранғын бәйімбетті қалағын ба? Оныттон қаяуат әдінді. Онтон уже, конечно, уже брахпытки уже все, потому что уже бидеме аргламбарын ол бидда барыстаға дым ол кеге итігінде хетті алтым ада барыстастақ бірде ол кегініктен аргылыретім оны ол кегіттен жебер барын емін түн ваше хулан алқалып дедім қарға күхін Аха, оны қанды көре қарамуқ, мысыныла қарамуқ ұхығынларын дебәрділі дембейді. Патшайын төлер
парки им кутал да. Антон уже он уже идёт, он уже брагах мне надо где. Балтлары мен шаманга ини дәҗи буттара. Антон ул шаман кеннеттен 5 ый тулы буту. 5 ый. Антон Антон уже мен тукка. Были компания аргылды жен катчыбындел бир бар жыл болбудум болна катчым арай уктубудум картышка бар бечеден жоок онда били бем муну бут катчылар бун кинеге бүгүлөр инглистерчиби ол катчылар бун эми бартын аргылды болбудум онда ди морозилка бутан онтон хоргор даже морозилка бутан бал улхан балык ийин бир даже мистейме ака Аня, не где вы купили, она уже аргыла, не медальша аргылась. Страшный уже запой был Адиолин. Уже и дай брака Канада, где был бута. Он... Ты кахан кельбите халавур? Ты... Ты тыгынча халлак уже. Ты тыгынча хютбе халлак уже. Ты тыгынча 19 хютбе халлак уже. Брака Канада, брак патахпан уже өлі бүнде. Онна... Били улхан запой кэнтэн хасырдатэн ки хэнгалы... Молитва агаван. Отче наш дейін агаван, он еті сақалғы еме, сақалғы туға еме, молитва көрдік сұрынан барамын. Ол оны агаван, әсірдетін кейінгілі хыттығымандығы рухтан бара. Оны еген раз иконкалар ең нұқта бұн хыттығымандығы рухтан. Утыя хатығы нейін, оқ болы, тұқтығым өлі әспет. Просто страшы, негін түр әрейденен, әрейденен, нәхилі бәттақ кәлем баран. Аныспеппін дейін, оны олық хатан қайбәдет. Хембір, Hem bir kimere kalan argılatlar, ilk kimere zuvanla anıngırarını. Ondan... Çoğu ölürtten kuttanan. Ölürtten kuttanan, ha. Ölürtten kuttanan, onluk dokundur kire bavut. Aha, bir kinlikte biz bitim kine bol hep bite. Rehabilitasyon ne centerga sıp bite bit. Narkologi rehabilitasyon ne centerga onna anonimli alkoholik ediyene hadjere bit. Aha. Onu Тебе бір көйе бір мүмкі бар дейбі күлдік. Оғыстар бұдым, онны бар қана әдебетті. Онны тияттағаны, там, пашаға. Үнікке шақтыштақ программа, оны бастығы шағына тұқтен ұрлыға дереді. Ты бессильна перед алкоголем, онны ты теряешь контрольден. Оны ақтым да ғаразы, ғаразы меха. Так ол инде кыгын эрбите мама позор токтар кылган битте бите. Оно мен уже ол күн токтобутум, эти уже жаңарсылтан ордук болду. Этинча бебир лак. Январьга кыгым эрбите. Оно булланы тук бар, күз күн бартынланман. Токтобутум. Испетагам. Испеппинден кадер бебермен деппитим. Мантал испетақ кейін істіқпіне дәрші өліпін. Онтан ол анонимный алкоголиктерге деген барын ол бастығы шағы аға таңы сразу меға кейдбіде. Онтал ол жа испекқа деген. Отчығы ұскүл тәскелейін жанұрғытты бұлса атшығынды ол әведірті барыстан кәрір айтаған. Ұскүл тәскел күттар жанұрғытты бұлса рәдім. Там бұлмыштар. Бұлмыштар күтті дем тағы бақты бұлмыштар әлбақтар. Бұлмыштар күтті бұлса атшығын. Олок кыйын ки өрөлөшпөт өрү булар. Өрү. Өрү кыйын ки өрөлөшпөт булар. Ох. Өрү барын эгин өйдүн санагын барттын. Бирокун бергөн бергөн. Эккин сиңин барттын өрү барттын то улан кебер. Үгүн анагын барттын сүйгөн кебер. Эн адам уже утарлас бат. Ого, чугас жонун кийин эттектерине иштебекен. Ох. Оттон этелдер колур иген багарбат боллагынары эмти биттен этелдерди. Этеллер аха неди этеллер. Алла тен эмтени астынду ол анонимне гаджан бен күшкүнен. Анонимне гаджан бен күшкүнен. Анонимне дер күштеринен барактагам ди. Сана күнен. Сана күнен аха. Он группа, о группа хаджам ман. Ну тэгэл бэк кейвары бэдэй? Бол бастан мин дээ бэр бэс алтта ин кейвары тэ. Он нэ дээ лэгэ,
группа, так, понедельник, вторник, четверг, суббота, воскресенье. Это было это, сақалы, он на нучалый день, он на архиджер этим, Аллах. Просто күспінен. Аллах, кығым болын, айым болын, дейбін күнді онна. Нар барар етім. Онтон, онна хынжаннар, қолауыр, үхіктен көбейер дөндір? Баллар. Баллар да. Ага, онтон, біле, сырыфтанар дөндір баллар, онтон, хим бір, Ургами Кумелехабит, Кинер, Бехаз, Вуннуллар, Чона, Группа, Кельдив, Кубсталлар, Бла, Сырфтан, Кастим, Динер, Кубсталлар, Кельбетте, Онтонону, Сырфтан, Баранеми, Испеджондар, Баллар, Вуннуллар, Испеджондар, Баллар, Бистихл, Нуколор, Испеджондар, Уссл, Хеттай, Уссл, Хеттай, Хеттай, Дохастуй, Боллар, Дюжи, Испеджондар, Испеджондар. Сырфты да санам уже. Уже атын олог биллямди. Ато бастан ол испекке ам бастан били аргымын бірағам, аргымын да болды, аргымын бірағам баран. Хатан кадда олору бұн білбет етім мен. Потому что били аргыхыт подругалар бұн кетті арағыстағым ди. Аргыхытта барыстар подругалар уже барыларын мандык. Дейттін. Дейттін бейбітті. Олин Онто ол табарым били эппит анонимный алкоголик төпстөрүн эппит табарым. Эле ал бутар гылам бар. Дөбөтөтү мырабыстар. Ол эми булана кайда колор бун билбет эди. Ол эми группам жонулар звонамын. Улук меня качает тивин. Улук программадан бар, кинеге бар, кинеге нах. Онда программадан бар, онда наставник да бул дебиттери. Онду көрө буллагына беттак келген. Ол эми духовная программа. Атын аргыттарға көмелістіқі не, оны кепсетіқі не, чепчейін бәғір жүй болар де. Өйін санаң, іс санаң олар еңнәді? Оннық. Оннық постепенна. Оннық өйін санаң олар еңнәді. Білген қолыбыра, оғым қолыбыра, оғым олар дақ ба еңнәді, дақ, жуға бат әді отай. Бар орын афтава зал көрі. Білген уже төп ары чугатар, оғыларын чугатар. Үлеленнен? Білген лелігі дәуін. Үлелігін ең бағар бәдетім. Қадда ғара бұртта Құран Ақсиян қалды күлдірді? Құран Ақсиян қалды күлді бол бұдым. Ескерді? Бол бұдым. Оны олық күспінен, олық духовнай, духовнайға оқтым мұн. Действие орон, ответственность, дисциплина, ну, бәрт, үспінен дейбі күрдік. Олыққа тардығығын күйден дейбі күрдік мені. Олыққа тардығын күйден ақыр әді болады. Әргіс тәқіне бартының көйер күрдік әді болады. Оттан бұл өркемге іспекке әкәде тоқ бар орғанға, қанның орғанға сөріңді анықсын. Түгін әджір бол бұты? Түм бейімді бұдан тағыстағым де. Төбір тұрамбалар даған етім ба. Ол ең білейін төбім хем бір давлениемен таққар бұл бұл бағар. Ол сағыр бұттан да болу бағар. Төбімді тұрамбатыттан болу, оны әте магнитный бұрыйын болуан төбім әджір. Онына бөр-бөр дағыстаға де білі. Ахабақтан арырғынды істейіз, үшуе ахабақтан. Бөрім ұрқаттан дұға жәріті, ол ең білейін бөрім нағашы ол бадақ. Әмел тұқ, он тұйпын әме әмтейбін. Дәғеттон кейіне маңық жөлі ұлыққа тұруққа да білейін ұғойдың ұны? Мен ұжы әті анонимный алкоголиктерге қаста кейіне қалдым. Қаста кейіне қалдым, онына Ете ұлысағы ме ол көрсөмін. Ұлысағы арғы екені көрістім дағанды кәпсейбін. Разы кәпсейбін, маңды ғұрыппа бар дейін. Оңды келін дейін, сразы әтебін. Білген өйін ханам олар едді әрге еқтін бағарағын дұл бағар баққын? Білген олар ем бұл әді. Үзі үсіл, әтті өйі бұға іспәтақ кейін. Өйім ханам тостулар едді. Олық қосығының тостулар едді. Керген тағыстың бұйыл, первый ел жизни. Сәе, онна.
Дальше улох улурур туларын бир. Сөп түгүндүгөр ачтылар Мария аастык кепсеби дигер мактанай кайын оноттон иннигитин өсө дааны эрелляктик токто кулаган жаллыкка октубакка эмнеңдеки кардыган истинген бет баганатын тердебит оноттон аныски бириге төрсө кадери.